Aracımız Porsche Panamera. Müşterimiz akşamdan park ettiğimde sabaha geldiğinde aracın çöktüğünü söyledi. Amortisörümüzü söktük. Körümüz testlerimiz sonucunda körümüz patlaktı. Amortisörümüzü söktük. Garantili şekilde onarımını yapacağız. Her marka model aracın air süspansiyon körü, havalı körüktür amortisörleri, air süspansiyon kompresörleri. Garantili şekilde onarımını yapmaktayız. Teknik destek ve fiyat için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Airmatik Servisi Sakarya.